Mangké matah, matah, masal ba mati, matah adané. Tanem. Masa ada kukusan malu ada tanem. Tapi ci nulih ada krama banjar, ada kliané masomyah. Jero-jero banjar ngiring. Kali Big Boss, iki wénten sané semeton braya titiang sané lacur, ngiring iraga ngrauhin. Bener. Karyanang panusangan. Oh. Kali Big Boss sering galah jam 1 jagi nyiramang. Galah jam 2, oh, jagi ngukusang apiné. Bau tanem. Sing ada kukusan. Apa goréngan bangkéné main? Si otak ini sing main. Sing dadi silih pangol kendangé wong nglantet bunget deh nah. Sing ja kéto, Ngér, ci cekéwa aja cang ngoréng. Sing ja kéto, maksudné né bangké-bangkéan, bangké-bangkéan, sing ja bangké seken, bangké-bangkéan. Kéngkén né, apa pén petang ci? Oh, bangké-bangkéan. Oh. Bangké calonarang. Oh, bangké calonarang. Nah, dia harus mengenal sebuah story. Maksud ciné? Kenapa di Calonarang ada bangké-bangkéan? Ci nawang tuh. Yé, sawiréh ada janji, pidané ané dadi bangké. Kéngkén? Pidané ané dadi bangké-bangkéan. Oh. Dia nak sakit-sakitan. Terus? Sakit-sakitan, maubat terus. Bener. Ke rumah sakit, hanya ditangani dengan obat-obatan. Mati jani dadi bangké-bangkéan. Oh. Matanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, mabuah dadi buah-buahan. Seken dong ya? Ini. Ngedél madan cangé ninga ngomong ciné. Ya, apa adané nyasa bangké-bangkéan? Apa madan? Simbolisasi. Simbol apa? Yé, patuh asal bener, maksudnya lahir kembali, menyucikan diri, no. Oh. Patuh cara nak madui gati madiksa. Oh. Ada ané madan nyéda raga malu. Oh, artinya yén cara iraga biasa kéné motonan tuh sih itu ya? Ibaratkan seperti itu. Wah, berarti ci kuangan motonan ciné. Ada kita orang moton. Ci gelem, ci bungut ciné kéné sakit-sakitan tuh. Harus motonan ci biyen. Jangan memoton, mabayuh, begudang bayuan, Bu. Kenyah masih hidup kan. Adi kéngkén ci nak tutur tetua ngorén, Ngér. Yan iraga hidup tuh perlu né madan motonan. Ay, ay, ay. Jangan kapok moton. Adi kapok? Mémén cangé bes keras. Éngkén lah né. Mantra otonané bes serem. Adi gitu? Wih, menegak di balé dangin bisi di siap mapangang nantap kan. Kéngkén ci. Mantra mémén cangé. Wih, mémén cangé isanya, mémén yang di Banten otonan. Bangki mawas kawat, mabalem besi, makulit baja, magetih pait, lebak-lebuk di Margi Agung, sing kéngkén. Mula gitu. Mara suud motor langsung nganti celana pak. Sing mélem pesu ke bypass. Oh, lain sih. Mak motoré. Ngapa? Puas. Tronton teko. Bener. Telepon bukan. Woi. Wat kawat balung besi kulit baju getih pait alih kan trontoné poso itu. Bener. Wah, wah, wah. Oh, trontoné, Pak? Cang. Wah. Silaturahmi bungut cang asmané. Suapi asmané. Oh, iya. Orang supir tronton mau kesiap kadéno anu. Aduh, man nyambut pico kan. Oh. Wah, pingsan gitu mau seulu. Bener. Nyén kadén olas ngajak cang ke puskesmas tuh. Puskesmas. Begitu? Bangun cang di puskesmas. Bener. Tolih ukudané sengkala. Adi gitu. Batis magantung, lima mabebet, bungut maperpan. Ai. Nu cang inget ajak mantra ni mémé. Wah, kawat, balung besi, kulit baja, getih pait, lebak-lebuk di Margi Agung sing kéngkén. Itu di mantra ni nyusuk. Mulih cang uling puskesmas, alih cang mémé cang. Oh, kéngkén. Matakon cang. Mé, bendan cang buin motor. Oh. Kayang teka oton cangé bin cepok cang ngemang mantra. Wah, apa mantrané, Ngér? Kayang cang mantra mémé cang. Woi. Né cai sing, Ngér, mémé nganti banten oton. Mangki mawat sarimi, matulang sosis, makulit kerupukan, magetih Coca-Cola. Oh, mantrané. Oh, yang gitu mantran mémén ciné kéngkén. Sun motor jemak, motoré melaib ke jalan raya. Bener. Nyeng, ujan bales teko, nyamping buung cang pesu. Adi buung? Nyeh hatiné. Udah nyeh. Uat sarimi. Ni kena ujan gepuh uat kan ni. Melali ke umah ki rurung cenik gang sempit. Oh. Mara nengok cang kuluk teko mojokan melaib cang mulih. Adi melaib? Tulang sosis. Kulit kerupukan, ancang-ancang singgah, kulit bréngbéng, sama-sama. Artiné to anggon pretiwimba. Bener. Di atas langit masih ada langit, pang bisa iraga nyiksik bulu mulat sarira dianggo sarira padidi. Sing perlu nuturin anak anggon padidi malu anggon di padéwékan. Nah, ané utama. Patuh. Kapan cara jani nak yén pidan ada nak ngraosang buta tumbén kedat, yén jani soléh. Apa jani? Kedat to tumbén buta, unyang mamuta jani, unyang mameteng. Oh, maksud ciné kéngkén to? Hah? Adi onyang orang Cina mameteng. Men masa kala iraga bes kéweh ajak makejang. Saja. Ada masih nu oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab menistakan segala sesuatunya. Ini ané sandang iraga waspada, pang sing sayang-sayang usak jagat Bali. Ngiring ajegang pasemetonané, iketang pasemetonané, sampunang mapalasan. Tuh, anggon tinggi itu. Bener. Apa buin cara jani? Wah, mara nawang bedik ba lantesan cara jumah ciné to nak kéngkén lané kasusné to guné nedunang Ida Betara to. Jumah cié. Cang munut dong. Bau ci dingeh cang adi kerusuhan ban ci to kéngkén to. Apa kerusuhan nak ngerehang? Au. Ngerehang. Bener. Nak rangda cangé baru jumah. Au. Rangda baru. Au. Cang maan tugas ngereh. Oh, ci maan tugas apa to? Cang munut. Kéngkén? Rangda barak cang munut. Bener. Rangda putih jero mangku, mraja paci. Nak peteng. Bener. Cang dulu pemunane. Duduk di situ nih. Oh, rangda putih di mraja paci. Nih, bocah di semune ngoyong. Mejoh. Mejoh sing ada anak, Pak. Joh, joh. Oh, bener. Oh. Nak tunini selidane nak urine ajak mangku mraja paci. Kéngkén urine? Asal ba ngelur rangda putih ini mraja paci. Oh. Rangda barak di pemunane milu ngelur. Cang urine kéto. Bener, Bos. Asal ba, cang milu. Untung, oke. Kuda to. Kuda. Oh. Bin itu ngelur. Cang milu. Kéngkén, Ci. Waduh, cara kambing matampah kéto. Nak matampah itu. Oh. Asal ba mamunyi beli ganyure. Bener. Peteng dedet sing ada lampu. Bener. Pamadak sing ada, Pak. Ijian di pemunane. Asal ba makebyar, Pak. Bali ganyure. Oh. Rangda putih ba ngredak di mraja paci. Cang harus milu ngredak. Itu pabesen. Bener. Milu cang, Pak, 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 milu. Wah, asik, ya, kan, ya. Wah, wah, wah. Sabda. Oh, sabda betul. Nih, gua mirip peteng sing tepuk apa. Bener. Nih, gua mirip badan kerauhan gitu. Wah, bisa jadi, Ci, dong, ya. Wah, gua angsa. Bener. Gua sing inget apa? Oh. Dingeh cang ada munyi. Apa dingeh, Ci? Puh, pecalange sibuk ngenserin. Di pemunane, rangda barake ora ngelak. Nah. Paling pecalange mangku Prajapati, mangku dalem langsung tedun. Wih. Di jurang barak ada yang meledak, langsung pecalange mami. Oh. Monitor-monitor, rangda barak ilang, rangda barak ilang. Ratu. Langsung nyemak mobil pecalang, ngingu, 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 ngingu. Ngalih rangda barak. Bener. Mangku Prajapati rauh. Oh. Apa sing tertini? Oh. Ngenterin di pemunane. Bener. Sing ada rangda. Senter turun. Wah, meneng, meneng, meneng niki rangda kowe. Iya to. Cang macelempung di tengah bang-bang. Iya. Wah, sing tawang ada bang-bang puyung. Tunggal asik ledak kenik peteng sing apa. Wah, wah, apa? Engsap nasange makapluk. Bangun sing lidah-lidah. Wah, jemet atene jero mayit. Yen cang dadi jero mangku Mrajapatin sini sing senter jemakang cang. Apa? Langsung tanem cang nasi ditu. Makan nak keweh pang bisa raga nelik. Dija ngejang serem, dija ngejang tenget, pang sing capuh bumi. Bener. Pang sing raga nyapuh hanya aku. Tuh ane penting. Wih, pang sing salah laku. Ane kien ke tenget tuh, nane kien ke seremin. Bener. Ngapun? Weh, ngene. Saya. Wah. Uyut, mayam-mayam. Siapa ini? Ilmu kadung tuman kadung cai kangin makau. Ini kangin makau cang ngoyong di gini. Ngene, ngene, Ci. Loh, jangan. Ada. Ada cang. Eh, mana ya? Loh, men kengken banyak. Sing kena ben raos jelema. Wah. Jam kuda, be. Nyén ajak ci raos. Ci, ci nyén. Ci ngawang-ngawang ngomong sak. Adi mau cici, ci kedua. Menyén. Nyén lah. Ci meci jak cang, cang meci jak nyi. Hah? Adi nyi di bebeneh ci. Ci. Oh. Ci. Remo kadung tuman kadung ngacuh. Serak meserot, bungut cai bungut banyak. Bungut ci, bungut ci banak sana. Kabel. Eh? Ini. Orin nyaman ci. Apa orin? Pang melajah, mebasa, metata, susila. Ah, gitu. Ada. Awan ci susila. Apa madan susila? Susila. Susila. Sumping sela. Eh, macam-macam. Eh, macam apa? Anak bojog, cai. Oh, ci panak lutung. Panak bojog awang-awang. Bali-bali cingkrak, mati aja lah sini. Ini aja sih ngomong nih. Ya, lagi kematian. Ih, aku sasana. Awan asli, Ngir, tuang ronda kan, Ngir. Lagi kematian macem-macem, Mak. Empun. Pas sing pocol ci buat melajah barat. Karuan. Sengé ramah temah ci nyicing singal, bani-bani, waké ngemang bungut sing amah, wedang lemah dini di Sekaduan. Ada. Dija kadénan né. Kawan ci dajan Sekaduan né, kawan ci, nawan ci gumi, ha? Dija yang gitu. Batubulan. Ada itu. Ini lemah gelem aja ngurte né. Di rumah sakit. Wah, ngelawan-ngelawan. Yé, kadén cang. Uni nak betul. Ngomong sak orden. Nyén. Iya nih. Nyén nih. Yo. Nyén. Ada stres-stres tuh. Gelah sing jadulin. Mekele Gedé Buyar Jalaludin. Tepuk tangan. Woi. Uli adan iki bebuyar. Au. Makan kuping cang apa saben nih mungkin bebuyar. Wayah kordéné di Sekaduan. Woi, sing gordén, langsé to, Man. Gordén. Jani atur panyakit lah kamedal. Lelontek payung patut penusangan pang siaga. Woi, sami sampun sepringgit ampun wénten nika. Jen sepringgit. Nyanggra pamedal I Gedé Buyar Jalaludin. Woi, woi. Napi jangan tiang niki musik dangdut, napi musik apa jangan? Dangdut koplo. Woi, dangdut koplo. Bang Len, mau beriak, bumi tumben, aduh. Baik, saudara-saudara yang berada di Sekaduan, kita tampilkannya. Di, ada tampil. Kita, tunggu. Oh. Kita tampilkan. Oh, kita tampilnya kan. Ah. Kita tampilkan. Oh, kita tampilkan seorang, seorang pemuda tampan. Wah, atas nama I Gumrek. Oh, Gumrek. Sedeng waké ningeh ngraos cai kadén nak keluung, dan cara sekah cai ngadung suraja manyut cila. Kan Sang Adé Gumrek adané. Adé. Oh, né madan Sang Adé Gumrek. Wayan Buyar. Oh, Wayan. Neng ngéngcéngan jagat dini, ngéngkuangan tai. Nah, nah, kéné, kéné, Pak. Kéné, kéné, Pak Yan. Eh, Pak Yan. Makané Pak Yan tuun kapah-kapah, naé tulih masyarakaté dadi pemimpin apa, Pak Yan? Ci, Pak Yan, Pak Yan nyén maksud ciné né? Pak Yan Buyar. Oh, kadén cang Pak Yan. Wayan Buyar, nanakin sira gedé kedampal mariwataning Karang Bunting. Wah, waya, waya, ini waya, waya. Siap, Bungut Cek. Waya, ayo, ayo. Waya, ayo, ayo, ayo. Apa omongan si cara méong makerah, Cek? Wah, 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 wah. Nah, iki sing ngerti, Pak, bahasa Betawi. Asal pada kéné-kéné, bahasa, wah. Gitu ya. Pamajiri pamedalan gelah. Tetengaran, tetengar, teteng agung, semar pegulingan, beleganjur, tuh adan-adan gambel, Pak Sinawa. Ada. Ada bisa nepak. Sami sampun sayaga nyantos kadi pamedal mekal gedé kadi mangkin. Wah, gelar gitu ritual sih, tuan tuh bepai lumaksana. Eh, dulu, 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 dulu. Wah, ayo, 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 dulu. Kenapa ora? Nah, Bang Serem ngerti. Cie. Itu. Cikiar. akan lawan mati. Oh, terus, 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 medal. Aman mati. Hei! Ada nanya siap-siap. Demen naké gelah, tumbén maan macecingak, mai kebet. Woi. Liang kadi rasa kayun maka. Woi. Woi. Yang. Ya, apa pemikiran sira tu ada buaya pula. Woi. Hei. Ada. Tan misi panyangka Brahma. Itu panyangka Brahma ada. Panyangka Brahma. Ini apa panyangka Brahma? Sing panyangka Brahma. Dan jumatan retak aja kuapan sih. Apa nyet né ngomong? Orang nak stres kéweh. Nyet stres. Kan stres. Ci bani ngorang gelah stres, gelah ngatur jagaté. Ya tumbén ada calonarang dini di. Aduh, payung. Payung. Iya, penuh. Tidak ada di bumi. Niki ya, Bu. Belajar di Tegallalang. Di Tegal kamu. Ada Tegal kamu, ngawak. Di bos kamu. Di Oh iya, bumi. Dija adané niki? Bos kamu. Bos kaduan. Bos kaduan. Apa kena sih? Ada gumi bos kaduan. Kecut, dikecut Google baru ngaji cang di mobil. Oh, Google meluncur main kok. Karuan, dija kadén ci ngandang makele mara. Dija ngandang. Aslah. Padang gajahé tuni belun. Jo nyambut benuk pansugih. Nang akit ngelah sampi makadah dini di bos kan. Sira nang akit sampi sira ini. Nah, gedé mesti nekep mual, bro. Pakai sini gedé. Ah, coba. Wah. Sing tadi gedé, asal gedé, langsek. Woi. Wah, nyaru-nyaru nekep langsik. Eh, kenyem nih. Kéngkén dia cara sampi. Eh, tumbén dadi bos. Bener. Biasa dadi tukang parkir di sana. Oh, dong. Yén ada bani, yén mau gelah medal dini di Batu Niti. Di Sekaduan. Di Sekaduan. Wah, iya. Eh, bener né ci bisa ngajak pemedalan gelah lumiring ke sira Tuhan tu, bepayu lumaksana marikana saba. Wah, ring dija minakadi ngelahang titiang, ring kamayang titiang makele kadi mangkin. Dija si makele? Dija ngelahang titiang. Cara nyén ganteng, keren, apa kéngkén? Hui. Ada beda nyai kan, kebagusan, kewibawaan sira, gedé, Buya Jalaluddin. Hui. Jangan yang ai. Dija lelahang saé. Bakawan kén banyak di Sekaduan Pansugih. Nah, gigisé ngedong apa tuh? Bungkung. Berak kadén cang lima dakangan sang kéné. Berak, yang berak. Sing né kadén nak lima dakangan sang bungkung. Wan sugih. Wan sugih. Hei. Nggih. Hebat. Sekah corona. Engkén. Buka bisnis. Bisnis. Nggih. Bisnis apa? Jual elektronik. Maksud sini? TV, kulkas, kompor gas. Kok bangkrut adané dong, Yer? Makejang madep seka besik. Madagang. Madagang. Kapan gelah sugih? Sing kuang apa di jagat Karang Sugih? Nggih. Cai masih maan ngerasa kéngkén wibawan lo ngiring bapan gelah dini. Isi lo gedé. Kéngkén cara pancuran matatakan batu ya. Nah. Diastun kretesané. Ah, batas kretesan mah. Bang mawibawa nak dari tinggal. Terus? Apa sira tuan? Terus pamargi. Apa bawa? Oh. Iring sapa pagandane? Jeg demen. Jeg liak. Iya. Yén sing liak, dadi nak sugih. Bener. Sugih. Inggih. Bener. Harus iring. Iya. Iya, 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 iya. Inggih. Enggak. Hah? Enggak. Baru itu mundur jadi negak. Eh? Aku apa itu? Oke, kan? Oh. Ulang, ulang. Diatur segitu, men. Ayo, ayo, ayo. Iya, iya. Ayo, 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 ayo. Si Adi, ayo. Ini. Dua, dua, dua. Butuh sakit. Ini sih orang kita tuh. Orang apa satu? Aku dikasih. Apa sakit tuh? Ah. Oh. Iya. Wah. Iya. Asam nih. Sangkep paman. Tuwun, eh. Cang tuwun nih gitu. Oh, beden nggih. Nggih. Bangsa tuwun sing dadi orain. Hei. Hei. Hei, hei. Adi cara nak ngenjek kain guluk maksudnya. Hei, hei, hei. Sangkep paman mancing.